dunde alamthe neli pini arni chepaklanglo. Lasi alangtum local pu kipu pen pini arni ako lahei atum aphan kepha lapen avarsai kipipon pulo tangte non kedobom a-local MAC Sir Avijit Kro alangli kechenthong ladak amatsi Malong Kesar along amatsi amahang nangtheklo. Tangte alangliphan kacherap si keme pusi neli kamatha dam pen neli kachipon tang a-Congress atum an sitame puthot neli pini chevanthusi penap rat angno sitame penang an la Congress pen neli kechevan arat atum aphan neli chepaklangponji. Lasi laso alam aputhaksi neli press meet nanghanglo lapen rat atum aphan kethan pachini lapuson helo. Lapen ke isi abang ke langdam sinang. Prodip Rongpi ningkan 20 alangli chenthong along charilo, EM cholonglo. Sitame non itum a-local MAC ke alangli ningkan 2 ta plengplelang. Seta alangli development kevan ason ason pini ilitum chethek longlo. Lasi neli halaso aning kedok pen kachinghon manthe parpik ilitum a-CM pen itum a-local MAC Avijit sir alanglitum ingthin isipet lapen bidi isipet alangtum keklem pen chenthong apharman kachingthur amu kevan pen thek apot. Lasi neli halahei atum aphan ning kedok, hai alam kelang pen ning kedoksi neli pini arni Congress along pen che-osi BJP along neli chevanglo. Lasi neli chenthong arat kadokave aphan sitame ilitum la Congress along kedo atum sitame akaprek kaprek opposition party along kedo atum sitame nanglitum methang methang arpu che-ora BJP along kevangji aphansi neli ning aklong pen choningrilo. Kasi pen pa. Dei. Pan kong-e ngasi okmen man ai khublei ya ke press meet. Te ka-e kadau bang akhot ya ke press meet ha menta kasi ha kene kepor. Namar ba ngakwa ban pen bana ya ke paiba ya ke Khasi, ya ke Khasi penari ke badon hapo kene Chinthong constituency. Te kaban kong-e ngi layot sngeu ba ke opposition party kekren beng ya u CM jonggi u Tuliram Ronghang, bat kekren beng ya u local MAC jonggi u Abhijit sir. Ba ke-ong kilen kular ke paiba. Henry minta kasi ladak ngi peit. Ha-e ba kilen kular. Kapoin ke banongkong ngin peit minta. U Doctor Tuliram Ronghang u CM badon borom jonggi, bat u local MAC jonggi u Abhijit Kro, u la kular ke paiba. Ha u asnem 2024, ngin ai ya kelinti ka ba bhatam ya na benta ke Chinthong constituency. Bat ngin ai kave ka bos. Na um laper ha Diphu, ke la kular ke paiba. Henry minta ngile jo-i ya kata ke jingtre kambha jongki. Kalinti ru minta ngila jo, bat kave ka bos council, ke la ai minta ngila jo, ban lek ban van, katno ka jingkemen jonggi. Na minta kata kata, ngaya ro ya kata ru. Te ka point ka ba ar, kalong kumne, ke lapen bena ha u snem 2024 ya ke paiba. Ngin ai ya ka Orunodoi, sapli ya ka account jongphi. Minta ke la pli ya ka account, yar ke ba pli ya ka account, minta ke la ai ya kata ka pisa Orunodoi, ke la ai-e ya ke paiba minta. Kata ru, nga siokmen sibun ba ngaya ro ya u Doctor Tuliram Ronghang, bat ya u local MAC jonggi Abhijit Kro. Nang ta pai ka point ka balai. Ke kular kepit bena ya ke paiba, ba ke-ong, ngin ai ka loan ya phi ke SHG. Khnang ba phin jo ban penroi penpar hapo ka jing ka sem jongphi. Ngin ai hadu 2,50,000, ne 1,50,000. Ke la kular bat ke lapen bena ya ke paiba, minta ke la ai. Katkum ke jingkular jongki ke paiba, ke la ai ya kata ka scheme, ya kata ka loan ya ke SHG baro. Minta ngila jo, ngila jo-i. Lade ngila jo-i ya kata ke jingai jongki, kini ke sorkar BJP ya kene ke por. Ka jingtre kambha jong u Doctor Tuliram Ronghang u CM badon borom jonggi, bat ka jingtre kambha jong u local MAC jonggi u Abhijit Kro. Te ka point ka basau, ladak ngi peit, ka jingtre kam, nadu kasi u Prodip bat ha minta ha kasi local MAC u sir Abhijit Kro, ka jingjapher, ka bajngai tam. U sir Prodip Rongpi u tre kam le jo ya ka EM hadu 20 snem. Henry ka development apo ka Chinthong umdon e ru. Minta u sir Abhijit Kro, minta tang 2 snem ru patdap. Henry u la wara ya kata ka roi ka par ya ka development ha man la ke chinong ke thau jonggi. Sapet minta, ke lapen bena. Ngin ai ya phi ya ka JMM scheme, ya ka de water supply. Ke lapen bena ya ke paiba, minta ru. Ke katkum ke kular ya ke paiba, minta ke la ai ya kata ka JMM scheme ha man la ke chinong minta. Ngila jo-i ba ngila jo ya kata, ngila jo bandi ya kata ka um. Namar balai ngi jo ya kata, ke la tre bha, u Doctor Tuliram Ronghang, u CM jonggi, bat u local MAC jonggi, ke tre bha, ke la tre bha, ke parkhat, ke ij ya ke Chinthong constituency minta ke la ai ya kene ka lat kalenti jonggi, ya ke umdi umbam jonggi ha kene ka por. Te kata nga jo-i ya kata ke jingtre bha jonggi, namar kata ha kene ka por, minta 9 tarik, ha u snem 2024, nga khlat no na ka party Congress, Chinthong Mondol nga long u secretary jong ka Chinthong Mondol Congress Committee, Henry nga la-i no, nga khlat no na ka party Congress, namar ba nga jo-i ya ka dak ka shin ka babha, ba ka jingtre kam jong u Doctor Tuliram Ronghang, u CM badon borom jonggi, bat ka jingtre kam jong u sir Abhijit local MAC jonggi ya kene ka por. Te nga kyrpad siang bha, ya ive pa ive ke Khasi penar jong ke badon, ke bashong hapo kene ka Chinthong constituency, Kumju kevechong hapo ka Socheng constituency, Socheng Danta, Kalipuri, ke Khasi Pnar jonggi baro ha kani apor nga kyrpat. Dak akhui mensim jong nga, nga kyrpat ya pir siya ba ban karshan, ban ai ka vote ya ke BJP, ngin penjop ya tu MP candidate jonggi balong u Amarsing Tisso ha kani ka election ha kaba 26 tarik, Phauni ubnai ban long, ban van kani election ngin sa support, ngin karshan ya ka party BJP. Tangkata, nga ai khublei ya phi baro kibapet ya kani ka channel jong nga, khublei shibun. To pini tarik 9, chiklo jon 4, 2024 arni, neli ladak Roman arong along, neli men ke Delbas Shylla, lapen neli Congress alongsi keklemdun, lapen neli arpu ke secretary, Chinthong Mondol along. Lapen pini neli aphrangsi ning chingsam parpik, neli kephapon ateng pen labangso press meet along, mane media kahai atum an aphan sitame neli ning aklong pen kardom pipajirlo, kardom. Lasi neli kopi athesi neli pini arni press meet kepha ma, lake neli rat atum aphan klardak pen kethanponji aphansi neli ahin pen ning kehangpon do. Lasi ahoklo aphrang neli Congress along, Congress Mondol, Chinthong Mondol along secretary lo, seta neli kopi athesi Congress along pen chi-o pen neli BJP along jakong horang chipidun ma, lake neli angton alam pensi neli pini kachethanji aphansi neli press meet kepha. Lasi ahoklo, Congress atum, alanglitum penang an, mate opposition party atum, alanglitum penang an ningjelo, lapen ke neli kopi athesi ning kedok ma BJP along jakong horang chipidun ma, lake neli labangso aphrangsi apoint abang ke neli kaningje kangtung ke lahelo. Lasi, kedamtang 2023 arni, non ilitum manthe parpik nelitum kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang, lapen ke ilitum Chinthong constituency local MAC Sir Avijit Kro, alanglitum rat atum aphan pangdaklo. Chinthong ahavar ta non 2024 ke mesen atovar longpo lapen ke council bus ihum Chinthong ahavar pen ilitum pahelatpo pu alanglitum rat aphan than pachinilo. Lapen alanglitum kethanpon ateng pen alanglitum pini arni sitame nelitum mek hini pen theklorlo lapen ke alanglitum klem ta klemlo lapen ke ilitum theklorlo lapen mesenlo. Lapen ke hini abang ke ilitum langpon sinang, alanglitum 2023 arni alanglitum pangdaklo. Arloso pimar atum aphan, nimarli atum aphan, labangso Orunodoi, nanglitum account chikhuli non, lapen ke nelitum labangso Orunodoi sitame, masap sovet atangka sitame nangtum aphan kerapponji avarsai lapuson kethikpon do pusi nelitum kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang, lapen ilitum kachinghon local MAC Avijit Kro, alanglitum rat atum aphan pangdaklo. Lapen alanglitum pangdakpon atengsi, pini arni an sitame, nelitum labangso Orunodoi tangka sitame penang an kelong atum dolo, account kedo atum an ke kipi dolo. Lasi alanglitum halaso keklem sitame neli choro parpiklo. Lapen ke kethom apoint abang ke neli ning kedok. Alanglitum SHG atum aphan, alangtum penkhatlo. Nanglitum SHG, nanglitum chiform ra, nanglitum aphan loan atangka nangpiponji, kom interest pen nanglitum methang methang kachikomaiji aphan, nangtum methang methang pini vo bi pha kachopangrengji avarsai, nelitum labangso loan nanglitum aphan nangpiponpo, nanglitum methang ahem arit kachibuchi lapen ke pachingthurji amo nelitum nangpiponji pu. Alangtum rat atum aphan than pachinilo lapen pangdaklo, lapen alangtum kechakpon ateng, pini arni sitame, SHG lapen ke labangso account kedo atum an aphan ke alanglitum pini arni pipon-etlo, lapen ke alangtum ronpon-etlo. Lasi alanglitum aphan labangso point sitame neli ahin pen choro parpiklo. Lapen ke son thakthaksi, alangtum pangdak thulo, JMM water supply scheme arong tin sitame nelitum piponji pu, nelitum kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen nelitum kachinghon manthe parpik, itum Chinthong local MAC Sir Avijit Kro alangli rat aphan than pachinilo, lapen alangtum kethanpon ateng pen, alangtum lamchak ateng pen chipeplengsi, pini arni arong tin sitame nelitum labangso JJM scheme abang ke alangtum piponlo. Lapen ketang ketangte lapuson ke keprap kanglen lake dolo, sitame alanglitum lamchak ateng pen pini arong tin sitame alanglitum piponlo. Labangso aphuthak sitame neli choro parpik lapen neli ningdok parpiklo. Lapen ke alanglitum pulo puthot, rat atum aphan sang akejoi, pine ilin vet seta, puva hini vet, puva isi vet pusitame alanglitum pangdaklo. Ilitum kachinghon a CEM, non itum kachinghon a local MAC sitame, alanglitum kapangdakpon ateng pen, pini arni sitame nelitum rat atum labangso asang akejoi abang nelitum cholongponlo. Ilin vet, ba linni vet pusitame akejoi pu alamthe pen nelitum pini arni an sitame nelitum longponlo. Lasi neli hala bahe alanglitum rat aphan lamchak kipi pen alanglitum kapeplengpon thek apot, lasi neli pini arni BJP along neli ningdok pame pen neli Congress neli methang arpu chi-osi neli BJP along jakong horang chipidunlo. Lapen ke neli non pini arni sitame ansose arat si nangchetongdun nangji apotlo, voiphit sitame katiki kanghoi apor purilok amat. Lasi neli rat la banghini kethom phli vet pu.